Арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах, амынах сүрэхтээх айыы хаан аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэстээх күүстээх, көнө үтүө дууһалаах күн өркөн удьуордара, күндү көмүс оҕолорум, хараххытынан таптаһан, сүрэххитинэн сөбүлэһэн, дууһаҕытынан чугасыһан, кэргэннии буолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүтүнэн олоххутун оҥостон ойох эрдэммит Үөрүүлээх, өрөҕөйдөөх күҥҥүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Күндү оҕолорум, алаһа дьиэни тэринэн, аар сэргэни туруоран аал уоту оттоҥҥут, саха бастыҥ ыала буолаҥҥыт иитэр сүөһүнү күрүөлээҥ, төрөтөр оҕону уйалааҥ. Торго күөх буруоҕут унаар күөх халлааҥҥа үйэттэн үйэҕэ оҕоттон оҕоҕо унаарыйа турдун. Алаһа дьиэҕит айыгыраабат аҕалааттаах, булгуруйбат муосталаах, өгүллүбэт өһүөлээх, эмэҕирбэт эркиннээх, түөрдэттэ бүтэй таас кириэппэс курдук хараҥа күүстэрэ халбарытар, куоҕан тыыннары күрэтэр ньыгыл таас дьиэ буоллун. Күндү оҕолорум, аччыктаабыты аһатан, тоҥмуту ириэрэр, итии чаайдаах, сылаас дьиэлээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ чугас, амарах сүрэхтээх дьон буолуҥ. Үрдүк үөрэхтэнэн, үтүө суобастанан, үчүгэй майгыланан, үгүс ыччаттанан, үйэлээх сааскыт тоҕору бу орто туруу бараан дойдуга уйгулаахтык олороргут туһугар алгыстаах тылбын тиэртэҕим буоллун. Күндү көмүс оҕолорбун, айылҕаттан алтыһан, айыыһыттан көрдөһөн, алгыс аптаах тылларын анаан-минээн аттаран эһигитини алҕаатаҕым буоллун. Айбыт аҕыс айыыһы дэйиирдэргит арчы буолан арыаллаан аргыстастын эһигинниин, сэттэ ииппит ийэхси дэйиирдэргит Сиэрин-туомун ситэрэн, сирдээн, сүбэлээн биэрдиннэр. Ахтар саныыр баҕаһынааҕыт айан суола тыргыллан, аана быыһа аһыллан, аартык буолан көһүннүн. Хомоҕой тылым дуораана, хоһуйар тылым дорҕооно, иһирэх тылым иччитэ, этэр тылым илгиһэ, иччилээхтик иитиллэн, имэҥнээхтик Диэлийэн, иэйиилээхтик итийэн, эккэ, хааҥҥа иҥиэхтин, иэйэн-куойан сылдьыахтын, этэр илдьит буолуохтун. Алгыс баһа сыаланнын, үтүө санаа олохсуйдун, дьоллоох күҥҥүт туругурдун, этэҥҥэ буолуҥ. Уруй туску, дом! Күндү көмүс олорбор дуу Кылыһахтаах куолаһым кэһиэҕиртин да иһин кэрэйбэккэ олороммун дуу күөҕү көмүс күөмэйбинэн күндүлүөхпүн барадыам оҕолорум барахсаттар дуу унан тиийбэт уйгулаах быраҕан тиийбэт быйаҥнаах кэһэн тиийбэт кэскиллээх кэнчээринэн ыччаттаах кэрэ-бэлиэ дьон буолаҥҥыт дуу, кэскиллээхтик тэринэҥҥит дуу, үйэлээх сааскытыгар үчүгэйдик олоруҥ дуу. Үүнэр күҥҥүт үөрүүлээх, тахсар күҥҥүт табыгастаах, кэлэр күҥҥүт кэскиллээх, буолар күҥҥүт биһирэмнээх буолан биһирэнэ туруҥ дуу. Оҕолорум барахсаттар дуу, үйэлээх саскытыгар иллээхтик, эйэлээхтик дуу олороҥҥут. Бары дьон махталын баһыыбатын ыла тута тур тута туруҥ дуу дьэ дуу этэн кэспит тылбын Эккитигэр хаҥытыгар иҥэринэ сылдьан дуу алгыстаах тылым 80 сылга дылы аатырдын дуу тохтоо турар тойугум дуу 90 сылга дылы туругура турду Уан күндү көмүс олорбун дуу татара тыллах таба булан эппитинэн уоттаах харахтаах утары батары көрбүтүнэн толору дьоллоох буолуҥ диэн алҕаатаҕым буолуой тумус сөтөлө тумуннун ыарыы ситии ылбатын дьаҥ-дьах дьалбарыйдын дуу дьоллоох доруобай буолууй.